Цӕгат Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзындзӕн нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕсивӕдон центр. Ӕмархайгӕйӕ центры уӕнгтӕ уӕнгты хӕс уыдзӕн сабырдзинад тауын ӕмӕ нациты ӕнгомдзинадыл кусын. Уый тыххӕй дзырдтой адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзары. Форумы архайдтой националон ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады минӕвӕрттӕ, фӕсивӕдон парламент, скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ. Ӕмбырды ма дзырдтой наукон-культурон ӕхсӕнадты архайды тыххӕй фӕсивӕды раст хъомылады. Мах ардӕм ӕрбакодтам нӕ кӕстӕртӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ кӕрӕдзи бамбарой, куыд хъӕуы цӕрын, цы фӕндтӕ сӕм и, цы хъуыддӕгтӕ сӕм и, сӕ размӕ цы нысантӕ вӕрынц. Нӕ? Махмӕ ахӕм фӕнд ӕрцыди, ахӕм хъуыды ӕрцыди, ӕмӕ дзы ссарӕм иумӕйаг фӕндон. Мӕ уыцы иумӕйаг фӕндон та Ирыстоны хӕлардзинады хӕдзары бындурыл хъуамӕ равзара нӕуӕг ӕхсӕнад. Нӕ фӕсивӕдон ӕхсӕнад кӕдон кусдзысты, цӕмӕй алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ ӕнгомӕй мӕ рӕсугъдӕй цӕрой.